Duarbaguri Press Club pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surya Rongphar Ingchama reporter pu kipua puthak pherangke maikang nipon Lakhaing Koiratrok Duarbaguri constituency ke parlo Dolamara along Duarbaguri Press Club pen amithang sai hemalong pherangke maikang nipon Bangso pherangke maikang ninang kokalam theke kedamtang theri point koira player nikang samapor malong Karlitang ruel ronghang aphan pang thek atum apranar mutikang derpu abir talong si Duarbaguri Press Club pherang ke atum ajwa por donlo lapen birta rib donlo bangso hodrat aphan pherang ke karju padukonlo laso hod Karbi Anglong Autonomous Council EM Surya Rongphar pherang ke atum aphan Ingchama reporter lopu kipudun lapen apu tarlok kabe pherang ke pusi kipudun ajok Duarbaguri Press Club pen ningdoklo lapen pherang ke atum ki claim ke dam ko ani kachepadu galong lason ki pudun ke dia chuhangwek nangji Karbi Anglong Autonomous Council EM Surya Rongphar apha Duarbaguri Press Club pen tuning ripon lapen Karbi Anglong arat atum munthi damtha Karlitang ruel ronghang aphan pang thek atum apran armud depu ko ana hokma rat aphan kipachini ji aphan berta kipang dagji aphan si pherang ke atum berta ribdunlo sitami non ke reportering champusi karbok dunrong ke chokchi lapen pherang ke atum aphan dia chuhangbek nangji lapen Karbi Anglong along ke doan Press Club lapen pherang ke claim dang doan aphan tami nang cherap dunangji pusi kachuning ri padupor Prangsi Karbi Anglong rat la birta kala rat doan kan same nilitum Duarbaguri Press Club ahin pen kadam bajeglo kadam pini nilitum dak Duarbaguri Press Club pen nilitum pherangkia mai ki phanan ko galam si kala tu hanla kedam tang ni phain ko rapli anung we sarita roga romhang Golhat district ka kachi hoilo ladak Karbi Anglong lo Karbi Anglong la pen Golhat adak long Golhat district pele pu deta choglo hala so along roga romhang alangli apran kedam along ye panthek ke apran armude da puthak nilitum dak Duarbaguri Press Club klembang ku lapen nilitum ma klembang atum hadak pali dun pen hala so hot ye news ke na hot ye hala dak kachitong arala tum aphan karju hot ye ahem store phanda ke pachini phala ku karju pon hot hala so karju hot inut bangini atum bang hala so comments along ye hala so karju pen hala dak ke thak don pilon nitum phan arju no hapule arju mot go hala so inut bahini tum ke thak don dos tame hala so ake chok che be thang da we tame la so along inut Karbi Anglong Autonomous Council long klembang ku mate non ke chobong em en so jorong phat alangli nili alangli phan lan a comments to bi kolam nili tum kudam de la ben alangli phan monthi dam de setame alangli ke claim kedam ye listen ye jutang jubat la pendang lo social media lo same alangli ke claim kedam ke mesen ason sini tum theklo same la sona comments pg bolama ni tum chini dam de same alangli la son si pulo ye Ingchama reporter ku se alangli tum hala so kipu la se la so kipu bangke alangli chokchik piglo ku sini li tum Duarbaguri Press Club pen ke alangli phan jongdam chi la se alangli la puke pudunde da nangji bolo athe alangli indut em la pen Karbi Anglong Autonomous Council alangli ke chare bang ku gute alangli tum ye idugi sung alangli tum ke radam ke chpadu galo ko long si alangli tum bangke ahirjumesi pidunei ma pusini tum bangke kimathara la pen alangli la sonba comments bangke pipeda simit kuba athe halada Karbi Anglong la press atumle halada ledun de kode ko sonsi birta phange ke pacheng ke pangda thekuma ye halada pardik tum dolo ye police tum ta nangle tong thela stame media tum bange ledunalu ledunet pen halada news kya phange pangda hut ye la sonalam nange pudun tu bange nilitum Duarbaguri Press Club bangke pen bangke alangli phan same diana chuang nangi kusini nilitum hin pen ke alangli phan sudak pen pu pon pachini pon kusini tuma hin pen bangke alangli phan pachini lo karam Karbi Anglong radwan apram si na tum kado kowe ye tum news kelang lapen birta kelang banara phan phan karam pajelo lapen itum Duarbaguri Press Club kado we dak president secretary lapen kado kowe member do an pini ke chingrum labang so alam the na tum rat tum klar dak pen chinangji labang so alam the
thang ke prang atom han dor baru press club pen kadom pajrik lo kadom pasi kenang sot ni tum pini tong sikot pen press meet ke donang kok mate herang ke me ke donang kok alam thegela hello kedam tang tarik krep li ingkor plian we halo bangso no we Golakha district lapen Assam lo Golakha district lapen Karbiang long la bangso chu hoi ngot lo halo bangso dim long itung kari tang ruero hang apan bajiner ke papola pana pranan mudet lo asila bangso na pen itong pan tong sikot pen birta na pali pen jok tung duar bawi press club tung pen ka to ko wi tung hang hem chi open dun lo la bangso ke tun pen itong adak news en lo la si la bangso news en bomo no hot athe ka da ka to ko wi ra kata ni tung kunat pen sikit dam kunat pen sikit bang la pen kopi ko son la klar dak lam ka chini bang sini tung news en lo la sila pusono ho ni tung news en bomo no dala dari tung logo pen ke tondo la bangso ke tong ho na bang ke hala he masor bange ka chiu lok lo eta me la pudo bange ka pre ka puria tum lo rong asor la pen hapuda rong asor ama sia rong asor pan sia lo hem pen kwan por sike barma kwan sike damala dipya ka chini pani tumar lipolo la bangso ka jo ho je logo bang dipya hala he masor angen purichit mane ra tum chi nai pura la helo he masor lo pura tum chi nai gi oposni tum da logo pen me paklan ko la so por ho la bangso lo ni tum pan komen nang pidundo ake hai Suryo rong par alang li ke midigeri em no Karbiang tamas konsir lo kasi lang li ni tu maphane puja lang li jong bekwe ke jong ta reporter tum ke aputa lo kabe la pen reporter in cham usni tum phane pu la selabang solam ang atum Karbiang no mara tum tanang tum monthi tha labang solam mesen ma hengodak mani tum phane pu jume sen ma junudak ma nang tum rat tum deng sai no sita mini tum kachinia teng ko te kar ili tum ke nili tum de la pugali reporter pulang te India long ke doan reporter bang si reporter pulang asalang li reporter ama jakong la kanang tum rat ta chini lo 4 pillar la bang solam ke nang tum kato we chini lo asala puson ni tum apana ki pu bang ke ni tum ningduk pi ni tum duar bawe press club det la pugali lo ni tum media tum an reporter do an bang ke ningduk pi la puson posti ni tum pen sodak pen ke pa chini aki hai Suryo rong par em midigari em alang li pani tum jasmet itu kipu bang lalo alang li aling penos tame alang li je ame khan rar panalang li chipu birwek nang ji lapen reporter on aphan lake alang li chipu birwek nang ji athe ke reporter tum ke aphan incham lapen aputa lo ka vet puni tum dani puta lo ka vet pulaga me tum da popusi claim ko lapen tum aphan ka to we chini ni tum yong si news claim nang bade ko anse por hinangi ko anse ni tum ko anda si claim ji lapen ko nasi tum chari nang la ka to ko ni tum long ta me do asini tum ta ke do pas ni tum da ke claim no jos ni tum hala ka chiru be phani tum kar ju ko ta lai tum dai ta cho ako arju je dai no isi ba ka nang ya he ma sor chini ji mate roero hang ke dam kuna ka do ko be dite ka hem sor chini ji ara ahum ka pre hem tum ke chini de ke kita me tum arju je dai no tum ani duk do ni tum chini aso pasi ni tum ning duk lo asi pini tum duar bawe press club pen alang le phan chudiri lo Karbiang tamas constituency em Dr. Turam long hang stame alang li tim alang li tum phan alang han chipare kha la pen than tha la pen pachini tha la bang so bang ni tum Karbiang media dat la puai lo all India media phan salang li reporter phan salang li ke jong posi alang li dia chu hang wek nang ji la sing ni tum ke chudiri lo